Ezekiel chapter 3, verse 16 to 21. E^se^ken Sou da'faam zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc. E^se^ken Sou da'faam zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nor, mbuo juangc jienv doqc Tin-Hungh nyei waac. Wuov deix siec hnoi jiex liuz, yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Baamh mienh aah! Yie liepc meih zoux siouv gaengh mienh, siouv I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun. Meih haaix zanc haiz yie gorngv, meih oix zuqc dorh yie nyei waac tengx yie donv ninh mbuo. Se gorngv yie mbuox orqv mienh, meih ndongc haaix zungv oix zuqc daic, meih yaac maiv donv ninh, yaac maiv kuinx ninh guangc nqoi ninh zoux orqv nyei jauv weic njoux ninh nyei maengc nor, wuov dauh orqv mienh zungv oix zuqc laaix ninh nyei zuiz daic. Mv baac weic ninh zuqc daic, yie bun meih ndaam-dorng. Mv baac se gorngv meih donv orqv mienh, ninh yaac maiv guangc ninh zoux nyei orqv sic, yaac maiv guangc ninh zoux orqv nyei jauv, ninh oix zuqc laaix ninh ganh nyei zuiz zuqc daic. Mv baac meih duqv njoux cuotv meih ganh nyei maengc. Aengx maaih diuc, se gorngv maaih dauh kuv mienh guangc ninh zoux nyei kuv sic aengx baamz zuiz, yie ziouc zorqv nyungc bun meih ndiqv zuqc ndorpc. Ninh yaac zuqc daic weic zuqc meih maiv donv ninh. Ninh oix zuqc laaix ninh nyei zuiz daic. Ninh zoux jiex nyei kuv sic maiv maaih haaix dauh jangx, weic zuqc ninh daic, yie bun meih ndaam-dorng. Mv baac se gorngv meih donv kuv mienh maiv dungx baamz zuiz, ninh yaac maiv baamz zuiz, ninh ndongc haaix zungv duqv maengc ziangh, weic zuqc ninh duqv zipv meih donv nyei waac, meih yaac duqv njoux ninh ganh nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Meih zoux siouv gaengh nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac Ziouv heuc I^saa^laa^en zoux siouv gaengh nyei mienh, siouv I^saa^laa^en Mienh, goux mangc I^saa^laa^en Mienh, donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo. Yiem siang-ngaengc waac Ziouv mbuox Baulo zoux siouv gaengh nyei mienh, kuinx Yiutai Mienh, kuinx I^saa^laa^en Mienh. Yiem ih gitv lungh ndiev Ziouv paaiv yie mbuo mouz laanh mienh, dongh sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, paaiv yie mbuo zoux siouv gaengh nyei mienh, mingh donv zoux orqv nyei mienh, mingh kuinx hnyouv namx nyei mienh, kuinx zoux horpc nyei mienh, bun ninh mbuo jaa zoux horpc jienv mingh. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo donv liuz hnangv meih nyei waac gorngv nor, ninh mbuo maiv muangx, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Zaangc Diex, mv baac se gorngv yie mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, yie mbuo mv donv, ninh mbuo zoux nyei zuiz ninh mbuo zuqc daic, yie mbuo zuqc ndaam-dorng. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux naaiv. Naaiv benx yietc nyungc mouz deic, benx yietc nyungc orn yie mbuo hnyouv, benx yietc nunz yie mbuo hnyouv sienx Tin-Hungh mienh, bun yie mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu Giduc, weic haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei gong se mingh mbuox mienh nyei gong ninh mbuo ginv sienx fai mv sienx. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, porv mengh mv deix Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo zieqv duqv, hoqc liuz, haiz liuz, hiuv liuz, bun yie mbuo ganh haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, yietc nyungc haih orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo horpc zuqc hnangv naaiv zoux. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Doix doic mienh, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, oix zuqc donv, oix zuqc zoux zorng-zengx bun taux ninh mbuo ganh doic nyei mienh. Mbuo zuqc zunh Ziouv nyei waac, oix zuqc zoux zorng-zengx, ei Ziouv nyei za'eix, gorngv taux zuiz nyei gong-zinh, gorngv taux zipv Ziouv nyei fuqv. Mbuo mbuox taux mbuo nyei doic mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo benx siouv gaengh nyei mienh, mbuo benx watchman. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, souv gaengh nyei mienh, yie gorngv taux naaiv maaih deix mienh gorngv siouv gaengh nyei mienh naaic haaix nyungc oc. Yie mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv nor porv daaih. Mv baac siouv gaengh nyei mienh naaic, yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, ninh mbuo souv jienv domh gaengh njongc. Ninh mbuo nyei yietc norm zingh naaic hnangv Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Yietc norm domh zingh naaic hlo nyei, ninh mbuo zoux jienv domh laatc nor, ninh mbuo longc la'bieiv zoux jienv laatc hlo nyei. Mv baac mv norm dorngx naaic ninh mbuo zoux jienv yietc norm yietc kang hlang nyei maiv gu'nguaaic. Siouv gaengh mienh aeqv, faaux norm dorngx hlang nyei naaiv daaih souv jienv naaiv. Ninh naaic yiem hlang jiex nyei dorngx. Ninh mangc jienv ga'nyiec maengx. Ninh nyei gong yaac mangc jienv gu'nyuoz maengx. Ninh mangc jienv ga'nyiec maengx, mangc gaax nzauh jienv win-wangv haih daaih hoic ninh mbuo. Se gorngv buatc win-wangv yiem go nyei, yiem ganh norm mbong daaih, yiem gu'nyuoz zingh nyei mienh mangc mv buatc, ninh oix zuqc zoux qiex mbui, oix zuqc zoux qiex mbui bun cing gu'nyuoz zingh mienh gorngv mbuo maaih win-wangv daaih, bun ninh mbuo gu'nyuoz mienh fu'jueiv haih mingh bingx, domh mienh m'jangc dorn haih mbungh jienv haih mingh mborqv jaax. Liuz mv dauh siouv gaengh mienh mv baac fih hnangv nyei mangc jienv gu'nyuoz, mangc gaax gu'nyuoz buatc maaih mienh lunc yiem gu'nyuoz mbuo nyei zingh fai ni, oix zuqc mbuox jien fouv, oix zuqc mbuox mienh gorngv naaic maaih sic lunc nyei sic. Maaih mienh zoux zaqc fai ni oc, oix zuqc gorngv maaih mienh zoux zaqc, maaih janx-zaqc yiem naaic. Maaih douz zieqc biauv fai ni, oix zuqc gorngv, Ov, douz zieqc biauv, wuov nzunc hnoi mienh haih mingh tengx. Siouv gaengh nyei mienh naaic ndongc naaiv jienv, ninh nyei gong naaic ndongc naaiv jienv. Mv daan hnangv, siouv gaengh nyei mienh naaic ninh souv jienv mangc jienv oc, maaih domh laatc gaengh bieqc ninh mbuo nyei zingh naaic oc. Se gorngv ninh mbuo buatc hiuv duqv gorngv maaih kaeqv mienh, maaih jien fouv mienh hlo daaih nor, yiem go daaih, ninh mbuo gorngv, Ov, maaih kaeqv mienh yiem go daaih, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei ziangh hoc zipv mv deix kaeqv mienh, liuz gu'nyuoz mienh haih liuc leiz ziangx zipv kaeqv mienh. Ninh mbuo taux laatc gaengh daaih haih heuc mienh koi laatc gaengh nyei mienh koi laatc gaengh. Se gorngv ninh buatc yiem gu'nyuoz maaih sic, ninh yaac donv. Buatc yiem ga'nyiec maaih sic, ninh yaac donv, weic zuqc ninh souv nyei dorngx naaic hlang jiex nyei dorngx ninh mangc duqv buatc nzengc. Mv baac se gorngv mv dauh mienh naaiv ninh yiem gu'nguaaic ninh bueix njormh fai ni, ninh mv zoux ninh gong fai ni oc, se gorngv mienh bieqc daaih oc, buatc win-wangv bieqc daaih daix nzengc ninh mbuo fingx mienh fai zorqv deix ninh mbuo fingx mienh fai buatc janx-zaqc luv ninh mbuo fingx mienh fai oc, nor ninh zuqc ndaam-dorng weic zuqc ninh mv zoux ninh nyei gong. Mv baac se gorngv oc, ninh donv ninh gorngv, Ov, maaih mienh, maaih janx-zaqc daaih, maaih win-wangv daaih, mv baac mienh mv gamh nziex, mienh mv guen mv goux nyei yiem, zuqc mienh hoic liuz ninh mbuo oc. Siouv gaengh nyei mienh naaic ninh mv maaih haaix nyungc zuqc ndaam-dorng. Mienh daic mv baac ninh mv zuqc ndaam-dorng weic zuqc ninh donv liuz ninh mbuo mv muangx, ninh kuinx liuz ninh mbuo mv muangx. Se gorngv oc, ninh buatc nyei sic ninh gorngv mbuox liuz, mienh mv muangx, mienh ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv ninh buatc nyei sic ninh mv gorngv mbuox nor, ninh zuqc ndaam-dorng weic naaic. Weic naaiv ninh nyei gong gengh jienv haic. Yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaiv oc, hnangv siouv gaengh nyei mienh nor, oix zuqc donv oc, yiem gu'nyuoz nyei mienh caux gorngv taux ga'nyiec nyei jauv. E^se^ken oc, Tin-Hungh paaiv ninh benx donv fai gorngv benx zoux donv taux oc. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie liepc meih daaih benx siouv gaengh mienh, siouv I^saa^laa^en Mienh, goux ninh mbuo, donv taux I^saa^laa^en zoux orqv nyei mienh, mbuox ninh mbuo gorngv oc, Meih mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc daic aqv. Se gorngv mbuo mv guangc zuiz nor, mbuo zuqc dingc zuiz. Mv baac hnangv siouv gaengh nyei mienh nor, se gorngv ninh mv donv mbuox mienh, Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor gorngv mbuox mienh, ninh mv hnangv nor gorngv liuz nor, mienh zuqc daic naaic ninh zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mbuox ninh gorngv haaix nyungc, ninh gorngv haaix nyungc liuz mbuox liuz mienh oc, mienh daic naaic mienh ganh ndaam-dorng. Weic naaiv jienv oc, mienh zoux zuiz, mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv naaic da'yietv nyungc oix zuqc zoux zuiz. A'jang mbuo maaih deix mienh mv mingh wuov doqc Sunday school, yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuo maaih buo dauh fu'jueiv, nyei dorn Ti^mo^tai caux Gracie muangx sing wuov oc. Ninh mbuo i dauh sienx Tin-Hungh deix lauh deix aqv. Mv baac nyei sieqv faix dauh mv gaengh sienx Tin-Hungh. Duqv 4 hnyangx yie mbuo haaix zanc gorngv mbuox ninh oc, gorngv mbuox ninh gorngv, O, ninh zuqc hiuv duqv oc, yie mbuo mv oix aapv ninh sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh zuqc hiuv duqv ninh zoux zuiz-mienh, ninh se daaih zipv Njoux Ziouv, ninh ganh zuqc zieqv duqv gorngv yie oix heuc Yesu bieqc nyei hnyouv. Liuz a'hmuangx oc, ninh gorngv mbuox ninh maa ninh oix zipv Yesu bieqc ninh hnyouv. Yie mbuo oix ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux zuiz-mienh, ninh se daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv, zipv Yesu daaih naaiv zoux ninh Njoux Ziouv. Liuz a'hmuangx ninh hnangv nor zipv liuz ninh hei gorngv, gorngv mbuox yie ninh zuqc heuc yie daaih, ninh oix mbuox yie ninh zoux haaix nyungc. Liuz ndau ninh buatc ninh gux, ninh yaac gorngv mbuox ninh gux oc. Yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo, mbuo gorngv, se gorngv mbuo mbuox liuz mienh, mbuox liuz mienh nzunc nzunc aqv, mv zeiz gorngv, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih yaac sienx Tin-Hungh, meih sienx ninh aqv, mv zeiz. Yie mbuo oix ninh mbuo fu'jueiv zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Zuiz nyei gong-zinh naaic zuqc daic. Mienh maiv haih zieqv duqv kuv fienx oc, cuotv liuz ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic zuqc daic, zic duqv daic. Zuiz nyei gong-zinh zuqc daic, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic bun mbuo haih duqv njoux. So ninh gorngv Tin-Hungh heuc ninh donv taux gorngv mv fingx mienh weic zuqc mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc daic, mbuo zuqc ndaam-dorng. Se gorngv meih zunh mbuox liuz ninh mbuo, mbuo mv guangc zuiz nor mbuo zuqc daic, mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo mv guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo daic yiem ninh mbuo zuiz nor, I^se^ken mv zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv I^se^ken gamh nziex mv gorngv mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zuiz oc, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo zuqc daic, Tin-Hungh gorngv ninh oix zuqc ndaam-dorng. Naaiv jienv nyei mbuox mbuo, ninh gorngv da'yietv meih donv zoux orqv nyei mienh, da'nyeic nyungc meih donv oc, kuinx ninh mbuo dongh zoux kuv sic nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux kuv sic lauh nyei yiem ninh mbuo maengc, mbuo buatc nyei naaiv Ging-Sou nor maaih camv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc naaic jiez gorn ninh mbuo zoux kuv sic nyei, mv baac zoux douc taux setv mueiz nor ninh mbuo zoux orqv nyei sic. Ninh gorngv meih zuqc donv nyungc mienh heuc ninh mbuo zuqc zoux jienv kuv sic mingh. Se gorngv ninh mbuo zoux jienv kuv sic mingh, ninh mbuo haih duqv maengc ziangh. Mv baac ninh mbuo zoux waaic nyei sic, zoux orqv sic, ninh mbuo zuqc daic. Meih zuqc mingh kuinx ninh mbuo. Meih zuqc donv kuv mienh mv dungx baamz zuiz. Se gorngv meih donv liuz ninh mbuo, ninh mbuo corc baamz zuiz nor, ninh mbuo zuqc ndortv ninh mbuo nyei maengc, meih yaac mv zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv meih mv donv ninh mbuo oc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo nyei maengc nor, meih zuqc ndaam-dorng. Yiem loz-ngaengc waac naaic, E^se^ken Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox, yiem siang-ngaengc waac naaic, Tin-Hungh heuc Baulo. Yiem siang-ngaengc waac, Baulo se hnangv siouv gaengh nyei mienh, ninh zoux watchman oc. Ninh donv taux Yiutai Mienh, ninh heuc Yiutai Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, yaac caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv. Mbuo buatc nyei oc, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz ninh yaac gorngv fih hnangv nyei. Ninh gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz. Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Nzunc nzunc sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo corc nor goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu liuz corc zoux jienv zuiz mingh. Weic naaiv ninh gorngv, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, ninh mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc. Baulo gorngv oc, se gorngv meih sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han naaic gorngv, mv baac se gorngv meih mv duqv sienx Yesu oc, meih zuqc dingc zuiz. Mv baac meih donv liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx oc, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac meih mv donv ninh mbuo oc, meih zuqc ndaam-dorng. Meih hiuv duqv nyei. Nyungc zeiv hnangv nor, mv dauh mienh caux meih zoux doic zuoqc gormx fungc aqv. Meih hnoi-hnoi caux ninh nziaauc nyei oc. Meih gorngv taux haaix nyungc gorngv taux nzengc. Naaiv mv maaih leiz gorngv meih yietv buangh zuqc nzunc mienh da'yietv zuqc nzunc zoux daaih gorngv taux mv sienx Yesu ndortv deic nyuoqc, mv zeiz hnangv nor. Meih zuqc longc cong-mengh, zuqc longc za'eix gorngv mbuox ninh mbuo nyei. Meih caux ninh mbuo zoux doic, hiuv duqv doic liuz ninh mbuo bungx hnyouv meih gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo. Zaih dangh nziouv zanc meih zuqc gorngv mbuox ninh mbuo jienv jiex nyei sic, weic zuqc meih hiuv duqv mienh naaic, meih maaih qangx zuqc ndaam-dorng taux. M'dauh mienh gorngv, se gorngv nyungc zeiv oc, m'dauh mienh daic ninh ndortv deic nyuoqc, ninh gorngv, zoux haaix nyungc yie caux meih nziaauc zuoqc gorx, mv baac meih mv gorngv jiex Yesu jauv. Meih gorngv nzengc nyungc-nyungc mbuox yie meih niaa. Gorngv mingh sau lomc nyei jauv, gorngv mingh zoux saeng-eix jauv, gorngv zoux ziex nyungc mbuox nzengc, zoux gong nyei jauv haaix nyungc mbuox nzengc, nduqc nyungc jienv jiex meih mv mbuox yie taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih haaix nor? Meih maaih buonc ndaam-dorng weic zuqc meih maaih qangx nyei, meih mv gorngv mbuox ninh. Zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc, jienv haic naaiv. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo laanh laanh mienh, mbuo benx siouv gaengh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo benx siouv gaengh nyei mienh weic zuqc hnangv nor, mbuo zuqc souv hlang jiex nyei dorngx. Souv hlang jiex nyei dorngx yiem laatc gu'nguaaic, donv taux Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz, yaac kuinx mienh nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo zoux zuqc nyei sic, gunv zoux jienv mingh mv dungx namx hnyouv. Mbuo zoux orqv nyei sic, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Se gorngv mbuo donv liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, ninh mbuo daic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv mbuo mv donv ninh mbuo oc, weic zuqc Tin-Hungh mv oix yietc dauh mienh zuqc mietc, oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mv donv ninh mbuo, ninh mbuo daic oc, meih haaix nor jaiv sin gorngv, O, yie buatc ninh mbuo lorqc, yie hiuv duqv ninh mbuo lorqc, mv baac yie mv gorngv mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv naaic yietc nyungc orn taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv lauh taux Christmas oc, mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv mbuo mbuox 10 hnyangx mienh mv muangx oc. Maaih deix mienh mingh taux ninh mbuo biauv biaa nzunc aqv. Yie mingh taux ninh mbuo biauv biaa nzunc aqv, ninh mbuo buatc yie, ninh mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv oc. Mv baac maaih deix ninh mbuo daaih haiz, maaih deix ninh mbuo daaih muangx, maaih deix ninh mbuo haiz taux kuv fienx nyei jauv nyei. Mv baac ninh mbuo weic ziex nyungc nyei jauv. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc, mv gunv mienh weic haaix nyungc baac, ninh gorngv weic laaix sienx Tin-Hungh mienh zoux daaih liuz ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, weic zuqc naaiv weic zuqc wuov, mv gunv hnangv nor baac, gorngv mingh gorngv daaih naaic nduqc nyungc jauv dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo ganh hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo dorh daaih jaiv sin. Mbuo zuqc donv dongh zoux zuiz nyei mienh. Mbuo zuqc kuinx dongh zoux horpc mienh, zoux horpc jienv mingh. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac, mbuo buatc siouv gaengh nyei mienh nyei gong gengh jienv haic. Ninh mbuo siouv lingh wuonh oc, taux naaic, ninh mbuo goux lingh wuonh nyei jauv, ninh mbuo mangc taux lingh wuonh. Ih jieqv lungh ndiev naaic mbuo mv baac hnangv nor. Tin-Hungh heuc mbuo mangc taux ganh dauh mienh yiem mbuo laangz, taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Ih hnoi mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac nyungc zeiv, siang-ngaengc waac nyungc zeiv caux ih jieqv lungh ndiev. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv watchman's duty in Old Testament time. Siouv gaengh mienh yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc. Naaiv se mbuo mangc taux E^se^ken nyei nyungc zeiv. The watchman fai E^se^ken, siouv gaengh mienh nyei gong naaic hnangv haaix nor. Yie gorngv deix mbuo mienh oc. Siouv gaengh nyei mienh naaic ninh mbuo souv jienv ninh mbuo laangz oc, ninh mbuo domh gaengh, hlang jiex nyei gaengh, ninh mbuo souv jienv gu'nguaaic mangc jienv, goux jienv, maiv bun ga'nyiec nyei win-wangv haih daaih hoic, maiv bun gu'nyuoz nyei jauv haih maaih lunc yiem gu'nyuoz nyei sic. Mv bun maaih mienh haih zoux haaix nyungc hoic gu'nyuoz nyei mienh. Corc ninh mbuo mangc jienv nyei, ninh mbuo donv taux gu'nyuoz nyei mienh, se gorngv buatc win-wangv daaih, ninh mbuo zoux qiex mbui, ninh mbuo heuc mbui gorngv taux win-wangv nyei jauv. Liuz bun yietc zungv mienh haih mbenc. Ninh mbuo donv taux gu'nyuoz nyei mienh buatc win-wangv fai buatc douz zieqc fai ni, buatc ziex nyungc naaic, ninh mbuo gong naaic hnangv nor. Weic naaiv naaic mbuo mienh nyei waac mv maaih gorngv oc, gorngv siouv gaengh mienh, mv baac hnangv zuov yaam nor, jiex Taiv waac naaic, zuov yaam naaic hnangv nor. Meih mangc gaax haaix dauh zuov yaam, wuov zanc yie jangx zuqc yie sunx wuov oc. Yie lunx gorngv mv baac ninh gorngv, Meih daeng hnangv mingh zuov yaam heuc yie mingh nor. Yie daaih mv hiuv duqv, janx-zaqc daaih nor daaih ziangx maah lorqc, yie daaih tiux biaux lorqc, mv baac ninh heuc yie mingh zuov yaam nor. Ninh gorngv mingh zuov yaam, gorngv mingh zuov duqv zuov nor. Mingh taux zorqv ziqc dimc jienv wuov gaengh ndaangc oc, bueix jienv wuov. Ziangh muonz muangx wuov deix mienh, domh mienh gox gorngv gouv oc, cangv ninh mbuo gorngv gouv ninh yie oix muangx nyei, gorngv taux ziex nyungc gouv nyei, ninh mbuo gorngv nyei jauv. Yie zueiz jienv muangx, Heuc yie mingh zuov yie mangc jienv oc, douz zieqc nor mingh heuc mienh, janx-zaqc bieqc nor heuc mienh. Yie gorngv, douz zieqc nor da'baav heuc nyei oc. Zorqv yie gengh buatc janx-zaqc daaih ninh hnangv tiux nzuonx oc, nyei hnyouv hnangv nor hnamv oc. Mv baac se gorngv meih zoux nyungc mienh nor, naaic aqv, yiem naaiv Ging-Sou nyei mienh mv zeiz hnangv nor. Siouv gaengh nyei mienh nyei gong naaic gengh jienv haic. Mv daan gorngv mbuo buatc nyei hnangv haaix nor, se gorngv mbuo mangc wuov da'nyeic Saa^mu^en Sou 18 zaang 19 yiemc taux 26 yiemc nor, mbuo buatc siouv gaengh nyei mienh zoux nyei gong naaic ndongc haaix jienv. Ninh mbuo buatc mienh dorh fienx daaih, ninh mbuo zuqc koi gaengh wuov zanc oc, zuqc heuc, buatc win-wangv daaih, ninh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv win-wangv fai ni, zieqv duqv longx nyei mienh fai haaix nyungc mienh fai buatc yiem go tiux jienv daaih naaic, ninh mbuo zuqc hiuv duqv. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv maaih nyungc ga'naaiv mangc go nyei mangc oc, mv baac ninh mbuo gengh zuqc zieqv duqv nyei. Naaiv naaic mbuo mv haih gorngv zingh mbuov ninh mienh mingh zoux siouv gaengh mienh mangc duqv buatc sic, mv zeiz haih hnangv nor. Ninh mbuo gong naaic gengh jienv haic, maengc nyei gong nyei naaic. Yie gorngv nyei leiz naaic, siouv gaengh nyei mienh nyei gong naaic benx maengc nyei gong. Zorqv ninh mbuo zoux piatv naaic, ninh mbuo maengc aqv. Ninh mbuo zuqc guangc maengc. Yiem naaiv maaih ziex nyungc gong oc. Nyungc baav gong naaic mbuo zoux dorngc mv benx haaix nyungc. Zeiz hnangv. Mbuo nyei gong, pou-tong nyei gong naaic zoux dorngc naaic mv benx haaix nyungc oc. Mv baac maaih ziex nyungc gong naaic, zorqv meih zoux dorngc nor, naaic meih nyei maengc aqv. Meih zuqc ndortv maengc aqv. Weic naaiv mbuo buatc nyei yiem Saa^mu^en Sou naaic, mbuo buatc oc, Ndaawitv nyei dorn wuov Apc^saa^lom daic mingh oc, liuz maaih dauh mienh tiux jienv daaih gorngv mbuox Ndaawitv. Liuz siouv gaengh nyei mienh gorngv, O, yie buatc dauh mienh yiem go tiux jienv daaih, mv hiuv duqv win-wangv fai haaix nyungc mienh. Tiux jienv daaih fatv deix ninh gorngv, O, siouv gaengh mienh gorngv mbuox ninh mbuo baeng gorngv, O, yie buatc nyei naaic daaih mbuo nyei mienh mv bei ninh tiux jienv daaih dorh fienx daaih bun mbuo. Siouv gaengh mienh taux fatv deix siouv gaengh gorngv, Mbuo zuqc koi gaengh weic zuqc hnangv nor naaic mbuo nyei mienh. Ninh haih mangc oc. Zorqv ninh mv mangc koi dorngc bun win-wangv bieqc nor, ninh nyei maengc zuqc ndortv mi'aqv. Se gorngv siouv gaengh mienh zoux piatv fai zoux ndortv oc, mv donv zingh gu'nyuoz nyei mienh, taux waaic nyei sic, taux win-wangv nyei jauv, taux nyungc-nyungc sic cuotv daaih nor, ninh ganh zuqc ndaam-dorng. Zoux maaih haaix dauh zoux nyungc gong nyei fai oc? Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux nyungc gong. Tin-Hungh heuc mbuo hnangv naaiv zoux gong oc. Se gorngv ninh siouv gaengh oc, ninh mv donv mienh nor, ninh ganh zuqc ndaam-dorng, mv baac ninh donv liuz mienh mv muangx, mienh ganh zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Hnangv ih jaax nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nor, mbuo mv donv ninh mbuo nor, mbuo gorngv, M'dauh mienh naaic ninh mbuo mv haiz jiex kuv fienx, ninh mbuo nzuonx seix ni. Naaic mbuo maaih dorngx oc, gorngv naaic mbuo zungv mbuox jiex. Mv baac se gorngv mbuo mingh taux ninh mbuo biauv mbuox liuz ninh mbuo, heuc ninh mbuo daaih muangx liuz oc, ninh mbuo mv daaih. Ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, ninh mbuo mv haiz, ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo mv eix, ninh mbuo mv muangx. Mbuo nyei gong daaih hnangv nor. Hnangv siouv gaengh nyei mienh zoux zingh nyei mienh oc, goux zingh nyei mienh. Siouv gaengh nyei mienh naaic ninh gong naaic goux zingh nyei mienh. Ninh mv zeiz jien fouv zoux haaix nyungc oc, mv baac ninh goux, ninh gong naaic gengh jienv haic. Tin-Hungh heuc E^se^ken oc, yiem loz-ngaengc waac, goux Tin-Hungh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh nyei lingh wuonh. Tin-Hungh heuc E^se^ken donv ninh mbuo zoux orqv nyei mienh. Weic naaiv mbuo mingh taux mbuox ninh mbuo taux kuv fienx naaic, kuv fienx naaic nzunc nzunc gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, zorqv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn oc, wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh zuqc daic. Nzunc nzunc zuqc gorngv taux zuiz nyei oc. Weic zuqc mbuo mv maaih zuiz, mbuo mv zoux zuiz, mbuo mv zuqc guangc zuiz naaic, mbuo sienx Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Zuiz jaax-zinh naaic mv zuqc daic naaic, mbuo sienx Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Weic naaiv ninh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv zuiz jaax-zinh zuqc daic, sienx kaux Tin-Hungh oc. Yesu Giduc daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc jienv nyei oc. E^se^ken zoux naaic gengh zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh nyei gong naaic zuqc ziepc zuoqv zoux weic zuqc hnyouv hnangv siouv gaengh nyei mienh. Se gorngv ninh mv zoux nor, yietc laangz mienh haih daic nzengc. Ninh buatc win-wangv daaih mv baac ninh bueix jienv njormh oc, ninh gorngv, O, ih muonz oix njormh haic, win-wangv lungh muonz daaih daix nzengc yietc laangz mienh nor. Maiv hnamv gaax ninh hnangv nor. Mbuo nyei gong naaiv oc, mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc mbungh jienv. Norm norm ziangh hoc weic naaiv Bide gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv hnyouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc mienh naaic taux mbuo gorngv mbuo zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc maaih lamh longc, hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh. Haaix zanc mienh naaic taux mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, weic haaix nyungc yie sienx Tin-Hungh, hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh, weic haaix nyungc yie sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo cingx daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv, zipv Yesu Giduc zoux mbuo Njoux Ziouv. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc zungv benx siang-zeix daaih nyei. E^se^ken oc, siouv gaengh nyei mienh ninh tengx Ye^lu^saa^lem Zingh, donv taux naaiv deix ninh mbuo win-wangv nyei jauv. Ganh fingx mienh oix mborqv ninh mbuo fai oix daaih hoic ninh mbuo fai, ninh mbuo gengh zanc-zanc zuqc mangc jienv. Naaiv naaic mbuo yietc nyungc jienv nyei mbuo mangc taux gorngv taux naaiv oc. Mv norm fingx mienh naaiv, meih mbuo sienx gorngv ninh mbuo muangx ninh fai mv muangx, ninh donv aqv. Donv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zoux zuiz. I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Fingx Mienh, meih mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh oix dingc mbuo zuiz, heuc guangc zuiz. Se gorngv mbuo mv guangc zuiz nor, Tin-Hungh dorh ganh fingx mienh daaih hoic mbuo, zorqv mbuo mingh zoux bou. Gorngv mbuox ninh mbuo oc, ninh mbuo maiv muangx. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ninh yaac gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv muangx. Yiem 597 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, 597 hnyangx BC ndaangc Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon Zingh nyei mienh mborqv bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. zorqv 10,000 ninh mbuo nyei mienh, yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, mingh zoux ninh mbuo nyei bou, weic bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. I^se^ken oc, mv dauh I^se^ken naaiv se benx yietc laanh mienh dongh ninh mbuo zuqc zorqv mingh. I^se^ken oc, zinh ndaangc ninh zoux yietc dauh sai mienh. Liuz nqa'haav ninh mbuo zorqv mingh liuz oc, yiem wuov Mbaa^mbi^lon Zingh, ninh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. E^se^ken hnangv nor ninh gorngv benx douc waac mienh, gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv Ye^lu^saa^lem naaiv Tin-Hungh nyei dorngx, Tin-Hungh nyei laangz, Tin-Hungh nyei zingh. Mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc zuiz baac, se gorngv yie mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, yiem Tin-Hungh nyei dorngx nor, daaih mv benx haaix nyungc. Da'haav ih zanc mbuo mienh nor, maaih deix mienh sienx Tin-Hungh gorngv, mv gunv yie zoux haaix nyungc zuiz baac, se gorngv yie longc nza'baengx gorngv liuz Tin-Hungh, yie mingh lauh lauh mingh nzunc buoqc zaangc fai nor, naaic mv gunv yie zoux haaix nyungc zuiz baac Tin-Hungh daaih mv haih dingc yie zuiz mv bei lorqc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, da'hnangv ninh mbuo I^saa^laa^en Deic-Bung nor. Wuov zuqc hnoi yiem 597 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix oc. I^saa^laa^en Mienh gorngv, mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix baac, Tin-Hungh naaic ninh hnyouv ndaauv haic, ninh korv-lienh mbuo. Mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo mv ei ninh nyei waac zoux, yaac mv benx haaix nyungc lorqc. Mbuo daaih benx ninh nyei mienh wuov. Maaih mienh sienx Tin-Hungh hnangv, mbuo mv zuqc fu-sux ninh, mbuo mv zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh waac hnangv nor, mv baac mv zuqc ei, mv baac mv benx haaix nyungc lorqc, mbuo daaih benx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih zuiz-mienh wuov. Mbuo hnangv nor zoux daaih Tin-Hungh daaih mv guangc mbuo, mv dingc mbuo zuiz hnangv. I^saa^laa^en Mienh hnangv nor naaic duqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih mborqv waaic ninh mbuo, gox deix liouh jienv wuov zuangx ga'naaiv daaih bun mienh zorqv mingh nyanc, zorqv lunx deix mienh zorqv mingh wuov, 10,000 dauh yiem naaic mingh, mingh taux caux ninh mbuo yiem zoux bou. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh gorngv taux gorngv, liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo hnamv nzuonx gorngv zoux haaix nyungc orqc, ninh mbuo zuqc zorqv mingh, mv deix 10,000 mienh zuqc zorqv mingh lorqc, ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo ganh, zoux haaix nyungc orqc, yie mbuo, Tin-Hungh mv korv-lienh yie mbuo fai? Tin-Hungh mv zoux qaqv, maiv qaqv fai? Tin-Hungh mv haih tengx zienh gauh henv deix mbuo nyei Tin-Hungh fai? Ninh mbuo hnangv nor jiez gorn cai oc. Liuz douc waac I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuox ninh mbuo, douc waac I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuox ninh mbuo, donv taux ninh mbuo, ninh gorngv, zinh ndaangc yie donv mbuo, mbuo zuqc guangc zuiz, zuqc nzuonx daaih zoux kuv sic, mbuo mv muangx. Ih zanc oc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, mbuo ganh zuqc kouv, weic zuqc zinh ndaangc yie souv jienv oc, hnangv siouv gaengh mienh gorngv mbuox mbuo, donv mbuo, heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo mv muangx. Ih zanc mbuo ganh zuqc kouv aqv. Weic naaiv oc, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh se cing-nzengc haic, ninh hnyouv ndaauv maaih ninh cing-nzengc haic, zuiz naaic zuqc dingc. Ninh nyei waac donv taux meih mbuo doix-doic mienh, mv baac mbuo mv muangx. Liuz I^saa^laa^en oc, ninh fiev yiem wuov I^saa^laa^en Sou 18 zaang donv taux mbuo mv doic mienh. Ninh gorngv, yie mbuo I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, Yu^ndaa Fingx mienh hnangv nor, mbuo nyei mienh oc ih zanc hnangv nor. Ninh donv taux doix-doic mienh, ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv taux gorngv, I^saa^laa^en Deic-Bung nyei waac-beiv se hnangv nor. Die nyanc a'ngunc biouv-sui, dorn nyei nyaah njienx. Ninh mbuo nyei waac-beiv hnangv nor gorngv. Yiem wuov E^saa^ken Sou 18 zaang da'nyeic yiemc, E^saa^ken Deic-Bung nyei waac-beiv gorngv, die nyanc a'ngunc biouv-sui, dorn nyei nyaah njienx. Maaih leiz gorngv, mbuo mv dungx laaic duqv gorngv mbuo zoux zuiz naaic hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Ih nor ganh mienh zoux ganh mienh nyei zuiz, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng lorqc, mv baac nzunc baav mbuo zoux nyei zuiz naaic, mv daan hoic zuqc mbuo, hoic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, hoic mbuo nyei fun-faqv, hoic ziex doic fun-faqv weic mbuo nyei zoux nyei zuiz. Yietc doic mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei fun-faqv oix zuqc mingh zoux nouh, weic zuqc ninh mbuo mienh mv muangx waac. Mv baac meih zoux siouv gaengh nyei mienh, meih donv liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mingh zuqc zoux nouh, zuqc hoic, ninh mbuo maiv dorngx guaix, meih mv zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv meih mv donv liuz ninh mbuo nor, meih zuqc ndaam-dorng. Mbuo mangc oc, watchman yiem loz-ngaengc waac, siouv gaengh mienh yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc zoux nyei gong se hnangv nor. Donv taux orqv nyei mienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh mv muangx, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Wuov nzunc naaiv ninh mbuo yiem wuov zoux bou oc, ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh, ninh mbuo heuc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo heuc taux yie, yie aengx korv-lienh mbuo. Nqa'haav ninh mbuo gengh heuc, zieqv duqv Tin-Hungh, aengx heuc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx korv-lienh ninh mbuo, aengx bun mbuo buatc nyei oc, Ezra, mbuo buatc Nehemiah dorh jienv ninh mbuo aengx nzuonx taux ninh mbuo deic-bung. Mbuo buatc naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, ih hnoi mbuo mangc taux watchman's duty in New Testament. Siouv gaengh nyei mienh yiem Siang-Ngaengc Waac nyei ziangh hoc, mbuo mangc yietc dauh mienh nyei nyungc zeiv heuc Baulo. Baulo se hnangv siouv gaengh nyei mienh fai watchman, dongh Tin-Hungh paaiv ninh zunh kuv fienx donv taux Yiutai Mienh, gorngv taux Yesu Giduc se Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc, ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mingh taux ndaauv baac, ninh mingh zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, gorngv mbuox Janx-Yiutai Mienh gorngv Yesu Giduc se Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo oc, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mangc piex ninh nyei mienh, yaac nouz haic mienh zoux maiv, zoux yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, Weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, se Tin-Hungh ganh biux mengh, ninh ganh bun ninh mbuo hiuv. Yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx. Maiv gunv m'zing mangc maiv buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mienh mengh mengh nyei hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc mingh taux 31 yiemc. Baulo zoux nyei gong hnangv siouv gaengh nyei mienh goux taux Yiutai Mienh, goux taux I^saa^laa^en Mienh nyei lingh wuonh nyei jauv, mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nouz zuiz, Tin-Hungh oix dingc zuiz, heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mingh taux ndaauv baac Baulo ninh hnangv naaiv donv taux, ninh zunh kuv fienx taux mbuox mienh gorngv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zoux daaih sienx kaux Tin-Hungh. Baulo donv taux Yiutai Mienh, donv taux I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, ngaengc Baulo zunh nyei kuv fienx, se gorngv ninh mbuo ngaengc nor, zuiz nyei jaax-zinh naaiv zuqc daic. Ninh gorngv mbuox yiem Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc, weic zuqc zuiz nyei jaax-zinh oix zuqc daic. Mv baac se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, guangc nqoi ninh mbuo zoux waaic nyei sic, ninh mbuo haih duqv njoux. Se gorngv ninh mbuo longc nzuih baeng nyiemc longc hnyouv sienx, ninh mbuo zuqc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc. Ninh benx dauh siouv gaengh nyei mienh zunh daaih hnangv I^saa^ken zunh nor. Mv baac Yiutai Mienh muangx ninh nyei fai? I^saa^laa^en Mienh muangx nyei fai? Mingh taux ndaauv zunh baac Yiutai Mienh maaih zoqc nyei muangx, maaih camv nyei mv muangx, corc lorz qangx daix ninh, lorz qangx hoic ninh, lorz qangx gorngv doqc ninh, zoux hoic ninh. Yiutai Mienh ngaengc Yesu, maiv zipv ninh zunh nyei kuv fienx, maiv zipv Yesu se zoux Giduc. Yiem Gong-Zoh Sou mbuo buatc nyei oc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Gong-Zoh Sou 18 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yiutai Mienh caux ninh doix-dekc, caux Baulo doix-dekc, gorngv doqc ninh wuov zanc, Baulo sou ninh nyei lui-houx nyei nie-mbung yaac gorngv, Meih mbuo zuqc daic nyei zuiz, meih mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Zuiz maiv ndortv zuqc yie aqv. Yangh naaiv jiex yie mingh lorz Janx. Nzunc nzunc oc, Baulo mingh taux haaix norm laangz aqv baac ninh mingh lorz Yiutai Mienh, lorz I^saa^laa^en Mienh ndaangc. Mv baac ninh zunh mbuox wuov deix, wuov deix caux ninh doix-dekc, wuov deix ngaengc Tin-Hungh nyei waac, ngaengc mv sienx Yesu. Liuz wuov zuqc hnoi ninh zieqv duqv oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv benx siouv gaengh nyei mienh fai se gorngv meih donv liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx naaic, ninh mbuo daic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Meih mv zuqc nzauh taux ninh mbuo nyei nziaamv. Ninh gorngv taux meih mbuo zuqc daic nyei zuiz, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Zuiz maiv ndortv zuqc yie. Fih hnangv nyei, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei haaix dauh doic, mbuo nyei cien-ceqv doic, mbuo nyei laangz zong doic, se gorngv mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo liuz, ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo zoux zuiz jienv mingh, ninh mbuo daic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, mv zuqc ndortv taux mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv mbuox ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei doic, mbuo nyei haaix nziaauc doic, laangz zong doic, mbuo buangh zuqc nyei mienh, mbuo mv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, haaix nyungc mbuox nzengc, nzengc kuv fienx mv mbuox oc. Tin-Hungh gorngv meih ndaam-dorng. Naaiv gengh hiev gorngv bun mbuo oc, mbuo buangh zuqc naaic. Baulo ninh gorngv ninh se hnangv siouv gaengh nyei mienh, donv liuz zingh gu'nyuoz nyei mienh, mv baac zingh nyei mienh maiv muangx. Ninh gorngv, Yie mbuox liuz mbuo Janx-Yiutai Mienh aqv, mbuo ngaengc yie, mbuo zoux doqc, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ganh nyei zuiz, mbuo ganh ndaam-dorng aqv. Mbuo ganh daic weic zuqc zuiz oix zuqc daic oc. Mbuo ganh daic yiem mbuo zuiz, mbuo ganh ndaam-dorng. Mv baac mv ndortv zuqc yie. Yie naaiv mingh, yie mingh lorz ganh fingx Janx. Baulo zoux nyei gong, da'hnangv Tin-Hungh paaiv ninh nor, da'hnangv Tin-Hungh paaiv E^se^ken zoux nor. Se gorngv mbuo mbuox orqv mienh goiv hnyouv, mv baac ninh mbuo maiv goiv hnyouv, ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng ninh mbuo ganh nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo buatc orqv mienh, mbuo mv mbuox ninh mbuo taux zuiz nyei jauv, mbuo mv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, ninh mbuo daic, meih hiuv duqv naaic meih ndaam-dorng. Ninh buangh zuqc Tin-Hungh, ninh gorngv, Mv dauh mienh caux yie nziaauc zuoqc gorx, mv baac mv mbuox jiex yie taux Tin-Hungh nyei jauv. Haaix nyungc mbuox nzengc aqv, mbuo hnangv naaiv gorngv. Zien jiex zorngv mbuo sienx oc, aa daaih yie gorngv taux weic haaix nyungc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Weic ninh mbuo zorngv mv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo daic yiem zuiz, ninh mbuo ganh ndaam-dorng, zuiz mv ndortv zuqc mbuo. Naaiv yietc nyungc duqv bungx nqoi bun mbuo. Da'faam nyungc oc, bun mbuo mangc taux watchman yiem mbuo nyei ziangh hoc, siouv gaengh mienh yiem ih gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei siouv gaengh mienh, mv gunv mbuo oix fai mv oix, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc souv jienv wuonv nyei yiem Tin-Hungh nyei waac. Siouv gaengh mienh naaic, ninh mbuo mv haih caux jienv mienh zorpc jienv ga'ndiev yiem oc. Siouv gaengh nyei mienh ninh mbuo oix zuqc yiem hlang jiex nyei dorngx. Ninh mbuo zuqc souv hlang nyei dorngx weic zuqc ninh mbuo haih duqv mangc duqv buatc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daaih zorpc jienv, mienh zoux haaix nyungc mbuo daaih zoux haaix nyungc oc. Mbuo hnangv naaiv benx siouv gaengh nyei mienh, mbuo hnangv naaiv mangc duqv buatc win-wangv, mbuo hnangv naaiv buatc gu'nyuoz nyei sic. Weic naaiv mbuo haih souv hlang oc, weic zuqc mbuo souv jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Souv jienv hlang, souv jienv wuonv, souv jienv laatc gu'nguaaic nyei mangc oc, haih mangc duqv buatc weic zuqc mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc lunc fai mv lunc yiem gu'nyuoz oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuo, mbuo haaix nyungc horpc zuqc zien mv zien. Ih gitv lungh ndiev naaiv, corc mbuo mv maaih Tin-Hungh waac nor, mbuo haiz ziex nyungc. Yietc hnoi naaic mbuo haiz ziex nyungc, mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc zien oc. Mbuo zuqc dorh mangc gaax Tin-Hungh nyei waac haaix nyungc zien, liuz mbuo se hiuv duqv oc. Mv zeiz nor yietc hnoi naaic mbuo haiz ziex nyungc. Mbuo mangc Janx kaux daaih dongh nyungc kaux haiz ziex dauh gorngv ziex nyungc. Ninh mbuo box mengh fienx, mv haiz gorngv ziex nyungc fienx. Muangx haaix dauh zungv muangx mv hiuv. Zorqv mbuo mv hiuv duqv nor haiz gorngv buatc cuotv TV daaih zien aqv. Yie haiz maaih deix mienh hnangv gorngv mbuo yie buatc kaux cuotv TV nor daaih zien aqv. Buatc cuotv internet nor daaih zien aqv. Haiz cuotv tin-nyuqv nor daaih zien aqv. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv zien oc, weic zuqc mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mangc tong Tin-Hungh nyei waac. Haaix nyungc zien weic zuqc mbuo mangc taux Tin-Hungh zien. Yie gorngv mbuox naaiv mbuo, mbuo nyungc zeiv oc. Jiex jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuo nziouv gorx 3 mong mingh nor, liuz yie mbuo mingh taux norm dorngx oc, yie buatc mingh taux Koh. Yie gorngv bieqc mingh mangc gaax maaih haaix nyungc nor. Bieqc mingh taux Koh buatc jiex mienh zuov taux yiem mv bung gaengh guinh taux haaix nqaang liuz, yie mangc norm ga'naaiv oc. Norm ga'naaiv ninh mbuo heuc, Janx nyei waac heuc pillow pad nor, fu'jueiv lunx baan ninh mbuo oix nongc oc. Naaic benx nzomc dauh yaac benx saeng-kuv. Meih yietv nzipv jienv nor benx saeng-kuv, yietv bungx nqoi benx nzomc dauh oc. Fu'jueiv faix oix nongc gorx, Janx haih nduov gorx mbuo fu'jueiv fungc. Nyei fu'jueiv oix nongc naaic, liuz nyei sieqv gorngv ninh cuotv seix hnoi ninh oix nongc, heuc yie maaiz bun ninh naaic. Zoux wuov nzunc hnoi yie maaiz bun ninh oc. Liuz yie maaih jienv ninh mbuo bun jienv coupon yie, yie mingh maaiz, ninh gorngv 20 ndorn. Yie maaiz naaic 10 ndorn hnangv. Se nyei nor bun jienv coupon 10 ndorn oc. Wuov hnoi ninh gorngv sale, special sale, lungh njang hnangv mingh oc. Mingh taux mangc taux gauh jaaix deix yie maaiz zinh ndaangc wuov. Liuz mienh zorqv mienh hiuv duqv nor, yie gorngv, Ov, mbuo mangc ga'naaiv ndongc haaix jaaix oc. Naaic mienh zuov nduov oc, buatc maaih deix bouh jienv dien ga'naaiv hnangv zuov jienv nduov lauh. Yie mangc taux naaic, yie gorngv, se gorngv mbuo mv mangc taux nor, mienh gorngv haiz mienh gorngv sale nor, da'gengh zeiz jaa nziouv daaih caangv duqv ga'naaiv jaa yaauc. Mingh taux zinh ndaangc nor, tiv yie maaiz oc, 13 ndorn hnangv, ih zanc naaiv zungv 20 lengh ndorn mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux haiz ziex nyungc gorngv daaih bun mbuo, mbuo laaic duqv zien nzengc. Mv baac mbuo mangc gaax haaix nyungc haih zaah duqv zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mbuo haih benx siouv gaengh nyei mienh, haih siouv duqv horpc naaic weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo souv wuonv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc mv daan hnangv oc, sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc laanh goux laanh hnangv siouv gaengh nyei mienh nor. Laanh goux laanh, mbuo zuqc mbuox mienh zoux dorngc nyei mienh gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Yie mv hiuv duqv, se gorngv mbuo nyei hmuangv doic mbuo haih nzaaux doic. Yie nor, yie sienx gorngv hnangv nor, se gorngv mbuo, Ging-Sou ninh gorngv, zien nyei lorqc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, se gorngv mbuo tengx mienh baan la'fapv yiem mienh m'zing oc, mbuo zuqc zorqv guangc ndiangx-gaanx yiem mbuo m'zing. Se gorngv mbuo maaih ganh ndiangx-gaanx ndongc naaiv ndaauv baav jienv mbuo m'zing, mbuo mangc mv buatc tengx mienh baan oc. Mv baac se gorngv mbuo zorqv guangc ndiangx-gaanx mingh nor, mbuo buatc mienh maaih la'fapv fai ni maaih haaix nyungc piatv naaic, mbuo horpc zuqc tengx mbuox ninh mbuo nyei. Se gorngv meih gengh hnamv meih nyei muoz-doic, meih nyei cien-ceqv doic, meih nyei fu'jueiv, meih nyei naamh nyouz naaic, buatc ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc naaic, maiv haih sueih ninh mbuo. Oix zuqc gengh mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, naaic mv zeiz. Mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx oc. Ninh mbuo ganh ndaam-dorng mi'aqv, hnangv Tin-Hungh waac gorngv nor. Mv baac mv mbuox nor, mbuo ndaam-dorng oc. Maaih deix gorngv mv oix gorngv, gorngv daaih ninh mbuo mv horpc hnyouv. Yie gauh oix bun ninh mbuo mv horpc hnyouv liuz mbuox ninh mbuo zien leiz. Liuz ninh mbuo mv oix, mv baac ninh mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, zaih daaih nziouv zanc ziex laaic lauh corc ninh mbuo hnamv duqv tong nqa'haav hingv ninh mbuo bieqc hnyouv oc, ninh mbuo haih jangx taux. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc mienh zoux dorngc, mbuo zuqc mingh kuinx mienh zoux horpc nyei jauv. Mbuo buatc mienh oc, weic zuqc corc ninh mbuo mv zoux, ninh mbuo zoux jienv mingh, zaih nziouv zanc hnangv oc, zaih dangh nziouv zanc weic zuqc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zuqc daic. Liuz ninh mbuo corc mbuo kuinx ninh mbuo, donv ninh mbuo oc, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac meih mv kuinx oc, ninh mbuo mv hiuv duqv oc, meih maaih buonc ndaam-dorng. Weic zuqc meih hiuv nyei, meih mv mbuox ninh mbuo. Yie mv hiuv duqv mbuo mangc jiex TV fai oc, mv baac yie buatc zinh ndaangc ninh mbuo zaeng koux naaic hnangv nor. Janx naaic ninh mbuo zaeng koux naaic, mbuo buatc wuov zanc ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo zorqv ga'ndiev an jienv cang oc, gu'nguaaic zorqv ndiangx-normh gomv jienv, zorqv deix laatc daaih laatc jienv gu'nguaaic, zorqv ndiangx-normh nzuih jienv. Mienh mv hiuv duqv saeng-kuv tiux mingh nor, caaiv zuqc naaic kuotv ndortv mingh, ga'ndiev ceix baqv zuqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic maaih ceix, mbuo maaih ziex nyungc haih trap oc, mbuo buatc ninh mbuo zaeng wuov jiepv fai oc, ninh mbuo buatc maaih jienv hieqv oc, liuz ninh mbuo zorqv ga'naaiv ndiux jienv gu'nguaaic oc, liuz zorqv ga'naaiv an jienv ga'ndiev, zorqv meih caaiv zuqc naaic nzitv nor gapv jienv meih zaux. Se gorngv meih hiuv duqv naaic yiem wuov nor, meih fungx mv mbuox mienh. Meih gorngv, Yie sueih binc ninh mbuo mingh, daaih bun ninh mbuo caaiv zuqc. Baamh mienh fiem-fingx naaic hnangv nor, sueih binc bun ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo hiuv duqv. Mv zeiz lorqc, mbuo hiuv duqv naaic maaih nor, mbuo, ninh mbuo donv ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc nor ninh mbuo hiuv duqv aqv. Mv baac mbuo donv ninh, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo mv dorngx guaix. Mv baac mbuo mv donv oc, ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo daaih gorngv naaic hiuv duqv nyei mv baac mv mbuox. Ih jaax nyei siouv gaengh nyei mienh oc, mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo zuqc heuc mienh goiv hnyouv. Weic naaiv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz, guangc nqoi ninh mbuo zoux waaic nyei sic, nzuonx daaih zipv Yesu Giduc, weic bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Lugaa Sou ninh gorngv hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, Oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Meih mbuo zoux naaiv deix sic nyei zorng-zengx mienh. Mbuo naaic hnangv nor, mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc hnangv nor mingh mbuox mienh. Mbuo nor goiv hnyouv guangc zuiz sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ih jaax siouv gaengh nyei mienh oix zuqc donv mbuox taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo mv oix dingc zuiz, mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mv maaih deic nyuoqc hnangv, maaih nyungc baav mienh sienx gorngv mv maaih deic nyuoqc nor, mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnyouv? Mbuo mv zuqc dingc zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnyouv? Mbuo zuqc gorngv taux mbuo naaic, mbuo laanh laanh mienh ganh oix zuqc ginv muangx. Mv gunv mbuo mingh donv mbuox mienh oc, mv baac mienh laanh laanh mienh ganh zuqc ginv. Se gorngv ninh mbuo mv ginv nor, mv gunv meih ndongc haaix kuinx ndongc haaix mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv ginv sienx, ninh mbuo mv haih. Weic naaiv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc mingh taux 20 ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, maaih leiz gorngv ninh hnamv laanh laanh mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh oc, zuqc ginv nyei mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ginv nyei aqv. Haaix dauh Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh hnamv bun nqoi dauh dauh. Mv baac laanh laanh mienh ganh zuqc ginv sienx ninh. Haaix dauh sienx ninh nyei mienh oc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. 17 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen. Ninh gorngv maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh mienh nyei zuiz, laaix ninh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv. Ninh gorngv, Ging-Sou gorngv, siemv zuiz gorn se hnangv naaiv, njang njiec daaih ziux baamh mienh, mv baac baamh mienh mv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang nyei jauv, yaac mv lorz njang, nzauh heix ninh zoux nyei sic, njang haih ziux aengv zuqv cutc ninh. Mv baac haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh daaih lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv taux gorngv ih jaax hnoi mbuo haih mingh siouv gaengh nyei mienh oc, mbuo haih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac laanh laanh mienh ganh zuqc ginv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mbuox liuz mienh, mienh mv sienx oc, mbuo mv zuqc ndaam-dorng. Ninh mbuo nyei nziaamv, ninh mbuo daic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Hnangv Baulo gorngv nor, meih mbuo nyei nziaamv mv maaih yiem nyei buoz. Ih jaax nyei siouv gaengh nyei mienh nyei gong, mv daan gorngv donv mienh, mv baac zuqc kuinx mienh, oix zuqc zoux zorng-zengx mbuox mienh taux kuv fienx, longc nzuih, longc maengc zoux zorng-zengx. Mv baac jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv yie gorngv nor, yie mbuo sieqv faix dauh ninh a'hmuangx gorngv sienx Tin-Hungh daaih, yie a'hneiv gorngv mbuox ninh, weic zuqc yie mbuo gorngv mbuox ninh, se gorngv maaih dauh mienh sienx Tin-Hungh naaic, yie mbuo tin-dorngh yaac maaih a'hneiv oc, fin-mienh yaac a'hneiv. Mbuo mienh waac gorngv cangx heix oc, a'hneiv maaih orn-lorqc. Yie mbuo oix bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh kuv fienx, bun ninh ganh ginv sienx. Mv zeiz gorngv zuqc aapv, mv zeiz gorngv yie mbuo hmuangv doic sienx liuz ninh ganh caux jienv sienx, mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc zinh ndaangc naaic maaih camv nyei yie mbuo naaic hnangv nor. Nyei die nyei maa mbuo sienx, yie caux jienv sienx, mv hiuv duqv sienx haaix nyungc oc. Sienx daaih hlo deix naaic mv zeiz benx nyei sienx, naaic benx nyei maa mbuo nyei sienx hnangv, yie guaih caux ninh mbuo hnangv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh, mbuo ganh laanh laanh mienh ganh oix zuqc sienx, naaic benx nyei sienx, yie ganh nyei ginv. Mbuo hnangv nor dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh heuc E^se^ken donv caux kuinx Tin-Hungh nyei mienh yiem loz-ngaengc waac. Tin-Hungh gorngv laanh laanh mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Zorqv ninh mbuo duqv haiz mienh donv, duqv haiz mienh kuinx liuz ninh mbuo nyei waac, mv gunv zoux zuiz, zuiz zuqc daic, mv gunv gorngv meih zoux haaix nyungc zoux kuv sic, mbuo zuqc zoux kuv sic zoux jienv mingh. Mbuo buatc, mbuo haiz, mbuo benx siouv gaengh nyei mienh, mbuo souv hlang nyei dorngx mbuox ninh mbuo. Souv gaengh nyei mienh mbuo zuqc zieqv duqv oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh se hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo siouv jienv. Nzunc nzunc naaic oc, yie naaiv naaic hnangv nor lorqc, yie mv gorngv mbuo mv baac nzunc nzunc se gorngv mienh dongh yie, ninh mbuo haiz jiex kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo nzuonx seix nor, yie haiz ganh nyungc nyei. Mv baac se gorngv dauh mienh naaiv ninh nzuonx seix zungv mv haiz maaih mienh mbuox jiex ninh Tin-Hungh nyei waac nor, yie haiz ganh nyungc haic yiem hnyouv. Hnamv daaih maaih dauh mienh mbuox jiex ninh fai ni, yie mv duqv buangh jiex ninh, yie mv haiz maaih mienh yiem mbuo jiu-baang mienh mbuox jiex ninh nyei fai ni. Zorqv maaih mienh mbuox jiex ninh nor, ninh nzuonx seix ninh ganh mv sienx naaic, ninh ganh ndaam-dorng. Ninh mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh ganh ginv mingh. Mv baac se gorngv maaih mienh mbuox jiex nor, mbuo nyei jiu-baang yiem jienv naaiv mungv oc, yiem jienv naaiv mungv mienh ndongc naaiv zoqc, mbuo mv mbuox jiex ninh mbuo. Weic naaic yiem gorn taux ih zanc oc, mbuo nyei jiu-baang naaic, mv gunv haaix dauh sienx fai mv sienx fai, mv gunv maaih mienh camv fai zoqc fai oc, mbuo nyei mouz deic yiem gorn taux ih zanc naaic oix bun laanh laanh mienh yiem mbuo nyei saengv naaiv, yiem mbuo Shasta County naaiv duqv haiz kuv fienx, duqv maaih buonc mienh mingh taux ninh mbuo biauv mbuox taux ninh mbuo gorngv, Ov, heuc mbuo daaih maah! Se gorngv mbuo mingh taux ninh mbuo biauv mbuox ninh mbuo heuc ninh mbuo daaih maah, daaih muangx kuv fienx, gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor njoux zuiz-mienh. Mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv daaih oc, ninh mbuo nzuonx seix, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mbuo nyei mauv naaic daaih yiem gorn taux ih zanc hnangv nor, weic naaiv oc mbuo nzunc nzunc mingh. Mv gunv mbuo mingh biaa nzunc, maaih deix ninh mbuo daaih yietc nzunc fai yietc nzunc mv daaih fai oc, zoqc zoqc mbuo mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo maiv dorngx gorngv deix sienx Tin-Hungh mienh naaic yiem jienv huaav, yiem jienv naaic faatv gorngv gengh benx kuv fienx zoux haaix nyungc mbuox yie. Mbuo duqv mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo ganh mv muangx, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mbuo mv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daic, ninh mbuo nziaamv, mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv siou gaengh nyei mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mbuo donv liuz ninh mbuo oc, taux ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo zuqc Mbaa^mbi^lon Mienh zingh daaih zorqv ninh mbuo, ninh mbuo maiv dorngx guaix. Tin-Hungh gorngv mbuo laaic duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz, mbuo yiem jienv naaic Ye^lu^saa^lem Zingh, Tin-Hungh goux mbuo, mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux, mbuo zoux zuiz sueih binc mbuo zoux. Ninh mbuo kuinx zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Se gorngv mbuo zoux orqv nyei mienh mv kangv guangc zuiz, se gorngv mbuo zoux kuv nyei mienh, mbuo hnyouv namx aengx zoux orqv sic, mienh donv liuz mbuo, mbuo daic, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei sic. E^se^ken oc, mv baac E^se^ken ninh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh donv ninh mbuo fingx mienh, ninh mbuo fingx mienh muangx nyei fai? Mv muangx. Mv muangx se zuqc zorqv mingh oc. Maaih ziex dauh douc waac mienh, mbuo mangc I^saa^yaa yaac donv, mbuo mangc Ye^le^mi yaac donv. Douc waac mienh donv ninh mbuo ziex bung ziex louc donv oc. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh zaangc zienh, mingh zoux zuiz, nqa'haav zuqc zorqv mingh oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo nyanc biouv-sui, meih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun nyei nyaah njienx. Haaix dauh zieqv duqv nzengc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung oc, weic zuqc meih zoux zuiz, meih nyei fu'jueiv oc, duqv buangh zuqc deix kouv nyei sic. Zorqv mbuo doqc taux E^se^ken Sou 18 zaang nor mbuo buatc nyei da'nyeic yiemc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh zoux zuiz naaic hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei zuiz oc, mbuo zoux nyei zuiz, Cuotv I^yipv Sou ninh gorngv mingh taux biei doic mienh. Tin-Hungh yaac gorngv oc, se gorngv mbuo zoux kuv sic, Tin-Hungh korv-lienh mbuo taux cin doic. Maaih leiz gorngv ziex doic mienh mbuo buatc nyei oc, yietc kang jiex yietc kang. E^se^ken ninh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac kuinx mv deix mienh. Mv deix mienh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, zuqc mingh zoux zuiz, zuqc mienh zeix, zuqc mienh zorqv ninh mbuo fu'jueiv mingh zoux bou. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux maaih jiex fai oc. Mv baac weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ganh norm fingx mienh daaih mborqv mbuo nyei deic-bung, zorqv mbuo, heuc mbuo gox baan yiem jienv naaic zoux ndeic. Zoux ndeic daaih duqv haaix nyungc lai-hnaangx baac yie mbuo zorqv nzengc bun mbuo liemh ngorc nyei yiem. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv dorh mingh tengx yie mbuo zoux bou. Mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac, zoux siouv gaengh nyei mienh, mangc jienv oc, zingh, mangc jienv mbuo nyei zingh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, souv jienv mbuo nyei zingh gu'nguaaic, souv jienv mbuo nyei norm dorngx mbuo heuc siouv gaengh dorngx, souv jienv naaiv gu'nguaaic, mangc jienv, mbuo haih souv wuonv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, mangc jienv mbuo nyei zingh, donv taux mbuo zoux zuiz nyei jauv yiem mbuo nyei zingh, kuinx taux dongh zoux horpc nyei mienh, ninh mbuo hnyouv namx zoux dorngc nyei sic. Se gorngv donv liuz kuinx liuz ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv ninh mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv duqv njoux. Weic haaix nyungc mbuo donv mienh? Weic haaix nyungc mbuo kuinx mienh? Maaih deix mienh gorngv, deix mienh naaic caux yie mv horpc oc, yie se binc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh baac bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Deix mienh naaic ninh mbuo mv oix muangx aqv, kungx ging borqc sienx Tin-Hungh mienh hnangv, yie mv mingh mbuox ninh mbuo. Maaih deix mienh gorngv, deix mienh naaic yie mbuo mingh mbuox 10 nzunc naaiv ninh mbuo mv muangx. Maaih deix mienh gorngv, yie mbuo taux ninh mbuo gaengh ndaangc ninh zungv koi gaengh. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo ih ndorm oc, weic haaix nyungc mbuo mingh donv, mbuo mingh kuinx mienh guangc zuiz? Da'yietv nyungc, mbuo nyungc jauv, da'yietv nyungc oc, cuotv liuz sienx kaux Yesu, baamh mienh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Cuotv liuz sienx Tin-Hungh, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv naaic. Weic naaiv mbuo zuqc mbuox mienh, zuqc goiv hnyouv guangc zuiz suonx sienx kaux Yesu. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh tin-dorngh, wuov zuqc hnoi ninh mbuo daaih ndortv deic nyuoqc hnangv. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc deic nyuoqc naaic gengh zien nyei. Mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, sienx Tin-Hungh mienh mingh ndortv, mingh tin-dorngh oc. Duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc gengh zien nyei, mv sienx Tin-Hungh mienh mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo gengh oix zuqc ndongc haaix donv taux ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo mv dungx mingh naaic. Mv gunv gorngv jauv jangv mienh camv nyei mingh, mv baac mbuo ndongc haaix zuqc zoqc donv dangh ninh mbuo. Yie gorngv taux naaiv yie jangx zuqc mbuo jangx jienv oc, maaih mienh camv nyei donv mv baac ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mv muangx zuqc ndaam-dorng. Ih zanc mbuo mangc yiem naaiv Shasta County mbuo buatc maaih dauh die nor zueiz jienv wuov loh, ih zanc mv lauh ninh mbuo zorqv ninh wuonx loh aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mienh donv ninh, ninh mv muangx. Ninh dorh jienv ninh sieqv mingh ndiev njiec ndoqv. Yie corc buatc kaux gorngv maaih dauh mienh nor tengx ninh mbuo meix wuom zorqv ninh mbuo nyei sieqv daic cuotv. Buatc kaux hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo geh jienv cie guaaih jienv nzangv njiec, ninh mbuo longc ga'naaiv cui daaih hnangv. Mienh camv nyei mingh jiex ndoqv nyei gorngv, O, meih aac, mv dungx mingh naaic oc. Ndiev naaic wuom seix hoc. Meih nyungc ga'naaiv nzangv naaic meih mv haih mingh oc. O, mv dungx gorngv mbuox yie, yie fungx hiuv aqv. Yie naaic guaaih nyei. Janx gorngv zinh ndaangc naaic, Janx gorngv mbuox ninh, Janx zorqv jienv ninh corc mingh duqv faaux saanx ziex nzunc mi'aqv, corc mv gaengh sung. Mv baac ninh corc mv muangx, aengx dorh jienv ninh sieqv mingh taux naaiv zoux. Ninh zoux jiez gorn ninh zungv zoux zuiz mi'aqv, zoux dorngc hungh jaa jauv mi'aqv. Liuz ninh aengx njiec naaic, mienh donv ninh, ndongc haaix donv ninh, ninh gorngv, Mv zuqc nzauh, mv zuqc gorngv mbuox yie, yie hiuv duqv yie zoux haaix nyungc nyei. Njiec mingh oc, buatc wuom seix daaih ninh hnangv nor njoux ninh sieqv fai? Ninh sieqv mv bun lui-mbiouh zuqv. Bun ninh sieqv doic zuqv jienv lui-mbiouh, ninh ganh mv zuqv, ninh nyei sieqv mv bun zuqv. Buatc wuom seix ninh zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv, O, sieqv, daaih qam jienv yie njoux meih fai? Mv zeiz oc. Buatc wuom seix cuotv, Janx gorngv ninh biu cuotv mingh lorz la'bieiv. Wuov dauh sieqv maaih jienv lui-mbiouh dauh yaac biu cuotv lorz la'bieiv. Ninh nyei sieqv gamh nziex haic, mv haih naaiv zoux, ndortv njiec wuom mingh daic mi'aqv. Yiem naaiv naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv za'bouc daic naaic, Janx mv gorngv nyauv oc. Mv baac weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic, mienh donv jienv meih, heuc njiec mv duqv hnangv naaiv zoux, donv jienv meih. Meih corc mv muangx mienh, naaic meih baac baac zoux. Mbuo nyei gong naaic hnangv nor, jauv ndaauv jauv jangv mingh dorh deic nyuoqc, donv heuc meih mv duqv mingh, souv jienv wuov jauv-gaengh, souv jienv wuov jauv, donv jienv ninh mbuo ziex nzunc, mv baac ninh mv muangx. Da'yietv oc, mbuo mingh kuinx mienh weic zuqc cuotv liuz sienx kaux Yesu, baamh mienh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Baamh mienh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Da'nyeic nyungc weic zuqc deic nyuoqc naaic gengh zien nyei. Weic naaiv mbuo buatc mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh gorngv ninh mbuo ceu ziex nyungc. Tin-Hungh oc, ninh njaaux taux deic nyuoqc gauh camv jiex norm-norm dorngx. Weic zuqc hnyouv oc, se gorngv mv maaih deic nyuoqc naaic mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc. Da'faam nyungc oc, jienv naaic bun mbuo zoux hnyouv oc, weic zuqc Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Yesu nyei gong ninh gorngv, yiem Lugaa Sou da'19 zaang da'10 yiemc gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei Ziouv, mbuo sienx Yesu, mbuo nyei Ziouv mingh lorz aengx njoux dingx laaih mienh, mingh donv dingx laaih mienh, kuinx dingx laaih mienh, mbuo zoux ninh nyei bou, ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc zoux fih hnangv nyei. Mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Yesu nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh hnangv. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv hnangv nor zoux, mbuo yaac hnangv nor zoux fih hnangv. Se gorngv mbuo nyei Ziouv daaih lorz njoux dingx laaih mienh, mbuo yaac horpc zuqc mingh lorz njoux dingx laaih mienh. Mienh oix mbuo njoux nyei fai oc? Yie mv ziouh jiex wuom, mv zorqv jiex wuom, mv baac yie haiz Janx nyei doic gorngv, nyei doic zoux lifeguard, ninh gorngv, mienh ndortv wuom nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo oix meih njoux gorngv ninh mbuo mv fungc aqv. Ninh mbuo guaaih mingh guaaih daaih oix ndortv wuom mv baac se gorngv oc, meih mingh taux wuov nor, ninh mbuo mv muangx meih, meih gorngv heuc ninh mbuo mv duqv dongz, duqv dongz, ninh mbuo mv muangx meih nor, ninh mbuo ziouc mborqv dangh ninh mbuo meih mingh oc. Mborqv ninh mbuo mv haih dongz mingh nor, meih qam jienv ninh mbuo cuotv. Mv zeiz nor, dangh meih mingh taux wuov nor, gamh nziex haic, ninh mbuo zaqc qam jienv meih. Meih liemh zungv haih ziouh oc, ninh mbuo qam jienv gamh nziex gorngv meih mv haih dongz, mbuo i dauh za'naaic ndortv wuom daic mi'aqv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo nyei gong, mbuo mingh mbuox ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo ganh zuqc ginv sienx. Mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ganh ndaam-dorng, ninh mbuo nziaamv yiem mbuo nyei buoz. Mv baac mbuo mv mbuox ninh mbuo, mbuo ndaam-dorng taux ninh mbuo zoux sic. Mbuo mangc nyungc zeiv oc, buatc yiem loz-ngaengc waac, E^se^ken, Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux mbuox taux I^saa^laa^en Mienh. Yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, yiem I^gitv lungh ndiev Tin-Hungh heuc mbuo mingh zunh kuv fienx, mingh mbuox mienh, mingh kuinx mienh, zuotc jienv mbuo nyei Ziouv nyei nyungc zoux. Taux Christmas oc, yie hnamv jienv gorngv benx nyungc naaiv benx orn mbuo nyei hnyouv. Gorngv yie mingh taux, yie mbuox ninh, hnamv jienv oix ninh muangx, mv baac ninh mv muangx, ninh ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac yie oix zuqc mbuox dangh ninh zoqc zoqc. Mbuo hungh hec gorngv gaax taux diuh nyungc oc, mv baac gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv ni. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv yiemc Ging-Sou, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc taux naaiv. Liuz mbuo haih hiuv duqv gorngv oc, gengh ndongc haaix jienv mbuo nyei gong, zoux siouv gaengh nyei mienh nyei gong naaic ndongc haaix jienv, ndongc haaix zuqc ging jienv hnyouv. Mbuo nyei gong naaic zorngv mbuo mv zoux nor, maaih camv nyei mienh yiem wuov zingh gu'nyuoz haih daic. Zorngv mbuo zoux nor, mv gunv gorngv mbuo zoux liuz mienh mv ei, mienh ganh zuqc ndaam-dorng. Naaiv juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv haih paaiv fin-mienh zoux Ziouv nyei gong. Ziouv haih paaiv ziex nyungc zoux Ziouv nyei gong. Mv baac Ziouv paaiv yie mbuo zuiz-mienh zoux meih nyei gong, mingh zunh kuv fienx mbuox mienh, dongh mv gaengh haiz jiex kuv fienx nyei mienh, dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv hnangv nor paaiv yie mbuo mouz laanh mienh. Ziouv heuc mbuo benx siouv gaengh mienh, donv kuinx nunz taux mienh zoux zuiz nyei mienh, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc cuotv liuz Yesu Giduc maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic zuqc cuotv liuz Yesu Giduc maiv lamh kaux dorngx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo gengh jorm jienv hnyouv mbuox mienh, mv dungx namx hnyouv zoux kuv sic. Zaangc Diex, maaih zuqc taux ziangh hoc yie mbuo zuangx nyei yie mbuo haih duqv siou. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo mbuox liuz mienh, mienh mv sienx, yie mbuo oix ninh mbuo sienx, mv baac ninh mbuo ganh zuqc ginv sienx. Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv bun ninh mbuo hnamv haic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo laanh laanh mienh ganh zuqc ginv sienx Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo mv haih yuoqc, mv haih aapv, mv haih haaix nor fongv ninh mbuo, haih mbuox ninh mbuo nduqc nyungc hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, bun yie mbuo jiu-baang mienh haih zieqv duqv naaiv, haih jorm hnyouv, haih fingv jiez daaih. Mv gunv ninh mbuo mingh taux haaix ndau baac bun ninh mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac. Ziouv yiem loz-ngaengc waac Ziouv paaiv I^saa^ken zoux, yiem siang-ngaengc waac Ziouv paaiv Baulo zoux, yiem I^gitv lungh ndiev Ziouv paaiv sienx meih nyei mienh, meih nyei naamh nyouz zoux. Zaangc Diex, yie mbuo yietc doic oix zuqc nzipc jienv yietc doic, doix-doic mienh ganh oix zuqc mingh donv, oix zuqc ganh mingh kuinx mienh nzuonx daaih sienx kaux Ziouv yiem ninh mbuo ganh doic mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, meih mv nqemh longc yie mbuo, mv nqemh bun qangx yie mbuo hnangv nor mingh zoux. Zaangc Diex, meih gorngv nduqc dauh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, yiem wuov tin-dorngh fin-mienh zungv caux jienv a'hneiv. Zaangc Diex, maiv maaih haaix nyungc longx jiex ndongc naaiv aqv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc ziex nzunc yie mbuo haiz hanx, ziex nzunc yie mbuo maengc gengh haiz nqaai, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo mv ziangh jienv Ziouv. Zaangc Diex, ziex nzunc yie mbuo jiu-baang, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo, bun mv daan gorngv bun mienh haih sienx fim, haih sienx wuonv jienv faaux, mv baac bun siang-mienh aengx haih sienx tim jienv bieqc, weic bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.